Damski rower. Spitkali się na dorozi Benio i Haskel. Tak się pryłytali. Benio był rowerom, i to damskim, što Haskel zauważył i się hoźwiduje. Łydżu, że syna był rower, ale pošto damski? Joj, to dozdałcha historyja, odpowiedział Benio. Dołcha, nie dołcha, ale mi jej opowiedz, pociekałył się Haskel. To było tak, zaczął Benio. Stryteł jem w kawiarny Betku. Znasz, to tuż to jej otec ma młyn. Wypyliśmy kału i popochali łyna. To ona chłaryt, żebym jej odprowadził domił, bo wieczer, a sama boić się ity. No czom by nit, proszę duże. Zaprowadził jem jej pid dim, a ona chłaryt, żebym zaszł do seredyny, bo rodyczył na je doma. Pojechali do ujka na hostynu. To jem zaszł. Betka zrobiła czaj i postawiła koniak. Sidymy przy stoli i popyłamy. Raz czaj, raz koniak. Aż Betka chłaryt. Joj, Beniu, jak mi choriaczo. No to zdojmij sweder, chłarił. Zniała sweder, ale za chwilku zazbę siduje, że i tepło. No zdojmij bluzku. Zniała i sidy dlem w halci, bo spidnyciu zniała skorsze, że anym nie zauważył koli. Po jakimś czasie zasna rikat, że i choriaczo. Kyj czort, dumam, ja siedżu w ubraniu i pід krawatą, a minę choriaczo, to i poidam, ta łos i zdojmij Zosia wszystko. Iż to dumasz? Zoszmaryła wszystko, što jeszcze mała na sobie. Także zistała hoła holicka. Aż jem się zaczudował. A ona smotryt na mnie, smotryt jakosy tak dyłni, a potem powidat: teper, kochanej Beniu, ber sztolem choczesz. To się rozzeram wsiady, ale nie było nic ciekawocho do wziatia. Aż jak ją wychodził z chyży, tom zauważył na ganku to rower. Tom wziął. Tak teper znasz już, czocho w mene damski rower.